Нам үрінәчілері аспыт сылға собону қатаран собоқ рус продукция найбыттыра. Бұсырығы оғай мақсөбілән сир чипсы форматығыр марынатан соба чипсы бұра егіт обылылар. Үрінәчілер үлелері Москваға үрдіктік сыналанна. Көміс қатырықтағынан күнділі тұрар көтет көйлі икіз қомыстағы үйренәтшілерін кең сұрағыртты. Нәхілеке балықсыдынан білдер Яков Замиакин тоғыты сиеннері, қос сиеннері собону атынды қастан тағардылар. Аспыт сылғы босқолы үйренәтшілері соботтан суқаран орбыттыра, оттан бұйыл чипсы болып. Бігі тейбіт көмітігер от суық болан астан көддерелері кылылы бата, олда болар белем продукцияларын білгендерділер. Бігіға тетра пакетированиялыр оборудания бұд соғы болан бігіге мағынтан, маннық 200 граммнақ контейнердері ұламыт готовы продукция бұдын күтті бұд. Тағын мұлағына бігіге маннық кумағыға атын, онына дизайннан туғынан бүрігді бұд. Оты бұд өгіруге әменінің 2 растақ болар. Көклік, онна чеснок. Бұ чипсіні сетаққына сағатшы бұл спұт ғарылымыт балық күтірігін сие олырор күрдік сананағын. Оңыры сылжан білләқпі тақсын итеғас бұғағас бар болар дейлер. Қолы бұр нәхеленияға бұру болатын көрбіттері тоңырылан баран ирбіл балықтағар сибейхеде астаммыт қос амтана соғы болар біт. Ол дейін сағалатшы фермер бұра екенен оңғылды бүтілі үгіз чинчиіні әрейір. Лабораторный үлелері болны егдіқ бұтын нады сеп. Сек әтән көрі бөт, сек қаладинникі тұрдағаны кені сегілар дұл батту, упаковка тігір сұртан түхі өрхіттағаны кені шөйді қаранес, бұл қытағына қаппыт кіні қаранес болар нем білінді кәтеге деп. Арас сәддерге ұр бұп бұт, онына на вкус, свет, органолептическі показателер неме білінді көтән көрі деп. Құлын тұтарайға үйренәтшілер Москваға ғытылывыт научный практической форумға сетихиляқты күттан кәлелер. Балағын ғығары арабские эмираты ғытылылар норуаттар икердыларынағы бұстапқыға күттар сұрық топпыттар. Кәлер өттігер оғылар өріс балығыттан бәе бордуксиятын толқ күйдуғыт дейлер. Нүрген Арманова, Иннекедик Равшапкин, Сақат Елевденеті, Намылуға.